Shalom. Mauliate ale Tuhan, nunga didongani roha ni mangulahon acara di partingkian on ale Tuhan, angka pasahaton hata parpuji tu hanami naung jolo. Tuhan, udutan nami ma ulaon sian roha nami. Asi roham, jongjong ma ulaon nami. Asa mamungka dohot marujungi di bagasan dame dohot las roha. Na husomba hami di bagasan Jesus Kristus. Nang di na mangido pe hami tangiang ale Amanami, ro ma tongtong manangihon tangiang nami. Antong, rap hita mandok tangiang ale Amanami. Ale Amanami na di banua, sai dipargogoi ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roham di banua tonga na di banua. Lehon ma tu hami sadari on halomoan siapari. Sesa ma dosa nami songon na nisesa nami di dosa ni na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas. Godang somba tu Amanta Debata, asa marsomba hami. Anggiat dihilala hami sian hami roha. Anggiat hami ma. Anggiat hami ma. tung partingkian asosiasi na tutu na boi dipasohot hami. Tulang nami na tutu, dan pas ma roha ni tulang. Jadi permisi na. Tulang nami. Pekka umpa musik na mangkompari. Songon i ma, marhite sitasoran, ro ma hami, amang, amang, amang. Ro ma hami, amang, amang, amang. tulang rorobot, marpun manang na pospos. Alana nunga ro gora-gora ni amangborunta marga Nababan. Asa marnatampak ma hita, ima di na pasahat eme na marlumbu manang singkatna boras pir. Alai. Anggo ro ma, on ma, on ma, on ma, on ma. Terbuka nasa hulahula, hulahula. Ima na pasahathon hami di parabue. Ibu pir na huboan hami. Kalau dari godang i, godang pe na hupasahat hami. Parabue pir na hupasahat hami. Sirip ma tondimuna saluhutna. Tu dolok on, tu bagasan hamuna saluhutna, asa Amanta Debata ma na mamasumasu, asa dohonon ni supahaton masa, asa tingki parasihotan, golanggolang parhuna. Songon dia pe hupasahat hami, parabue pir na hupasahat hami, Amanta ma na mamasumasu, boha ma di hamu di asuran. Hita saluhutna natuatua. Huhitehon do dongan, hipas do hamu sahat tu punggabangan, songon i hipas do dapotan. Raja tulang, raja hulahula. Saluhutna hamu horong dohot tulang nami, dohot horong ni hulahula nami. Ro hamu marhite punggabangan dohot hamu do sipasahaton nami, i ma marhite tongka pir sikap ni hamu marhite. Raja tulang, raja hulahula. Asi ma Tuhan, sidung ma hami, sidung ma parhorasan. Songon dia na tua, pir ma pokokna, bahu-bahu ma taruhon. Pir ma pokokna, panggabeanmuna. Asi ma Tuhan, Debata, sai sidung ma angka roha. Songon hata parpir tu roha nami, raja nami. Angka ompu, raja hulahula. Titip ma, baru ma hata, ulok ma marhite. Horas ma hata, raja hulahula. Asi ma Tuhan, Debata, Debata ma gabe sikap ni na mangalean. Sahat ma saut, sahat ma saut. Jadi tidak tahu. Mulai masa tahu tadi, parpir. Dohot sikap ni na mangalean. Mulai masa tahu, sahat parpir, sahat parpir. Tong ma hita saluhutna didongani Tuhan. Raja tulang, raja hulahula. Ketika acara. Di loloan na pinarsangapon, loloan sari marhua. Di amanta raja inang soripada, raja ni dongan sahuta nami, raja ni dongan tubu nami, raja ni boru, tarlumobi ma di hamuna saluhutna si raja ni hulahula nami dohot angka tulang nami. Dison hami amang sian paidua ni hasuhuton, mandok hata mauliate tu saluhutna amang raja dohot inang soripada, di siala haroromuna, di na laho manumpahi ulaon nami, mangalehon angka pasupasu tu hami na sasuhuton. Amang raja dohot inang soripada, tongkin nai jahahon ni ianakhon nami ma, songon jujur boru ni jahahon. Anggiat ma tutu, marhite na jahahon nai, gabe dalan nami do mangido tangiang tu hamuna, saluhutna si raja ni hulahula nami, asa di ulian ni na jolo nami on. Dapotan pe hami angka pasupasu na marragam, di tubu ni anak na so tubu anak, dapotan rongkap na so marrongkap, di buru na godang angka na metmet, pengpeng saur matua angka na so matua, di angka na mangula sumbaon di gabe Tuhanta, angka tubu ni pansarian, dohot angka tubu ni pangkat. Di na songon i ma amang raja dohot inang soripada, hata parjolo sian hami paidua ni hasuhuton, songon na mulai parpunguanta. Alani i dohonon nami ma songon na dua-dua, asa Balintang ma tutu pagabe, tumandangkon sitadoan. Marhite tangihonmuna angka hulahula nami, angka raja ni dongan sahuta nami, ari nami do gabe, ai molo tangkas do hami marsiparolan. Molo tung siboto pe hata nami, boru ma na uli, boru ma na denggan tu hami, boru ma na uli, pasupasu. Siboto hami, mauliate. Hata di godang ma di loloan na pinarsangapon. Amang raja dohot inang soripada, raja ni dongan tubu, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale, raja ni boru, tarlumobi ma saluhutna raja ni hulahula nami, tulang nami, bona tulang, tulang rorobot nami, bona ni adi nami. Dohot raja i Napitupulu. Amang raja dohot inang soripada, loas hamu ma jolo hujaha hami songon jujur boru ni damang on. Ia ompu nami, Ompu Jolang Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Simanullang, sian Pakkat. Las i ma dalanna, asa marbona ni ari nami tu raja i Simanullang. Sian ompu nami, Ompu Jolang Nababan, tubu ma dua anak, lima angka boru. Anak na siangkangan, i ma ompu nami, Ompu Tunggul Nababan, mangalap boru, boru raja i, boru Manullang sian Bangka. Anak na si nomor dua, i ma ompu nami, Ompu Ismail Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Lumban Toruan sian Marsibarunan. I ma bona tulang nami. Ia sian ompu nami, Ompu Ismail Nababan, tubu ma lima anak dohot dua boru. Anak siangkangan, i ma Ompu Tongson Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Binjoi sian Sipultak. Anak si nomor dua, i ma ompungku, Ompu Nursahaya Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Lumban Toruan sian Parhorboan. Anak na si nomor tolu, i ma Ompu Yandri Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Lumban Toruan sian Sipultak. Ia anak si nomor opat, i ma Ompu Bunut Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Hutasoit sian Siborongborong. Anak na si nomor lima, i ma Ompu Lambok Martua Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Lubis sian Lubis, dohot boru ni raja i, boru Sianturi sian Sihite. Ia ompungku, Ompu Nursahaya Nababan, sada do anakna dohot sada do boruna, i ma damang na tapadopado nuaeng na margoar Saor Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Lumban Toruan sian Pagaran. Ia na boru nami margoar Diamas boru Nababan. Dipaboa hami ma on tu amangboru nami, anak ni raja i Lumban Toruan sian Aek, sian Aek Nakultak. Ia amanami on tubu tanggal 20 bulan 9 taon 1956. Marhasohotan ma damang on tanggal 22 Desember taon 1980. Dibasabasahon Debata tu damang on dua anak tolu boru. Ia anak siangkangan i ma ahu sandiri, margoar Parulian Nababan, mangalap boru ni raja i, boru Napitupulu sian Tanjung Balai. Dibasabasahon Debata do tu hami dua anak. I ma anak siangkangan na margoar Mikael Nababan, las i ma ahu gabe margoar Bapa ni si Mikael. Las marpangoaran ma damang on Ompung Mikael Nababan. Ia anakku si nomor dua, i ma goarna Esak Nababan. Ia anak ni damang on si nomor dua, i ma anggingku, Dolok Samuel Nababan. Ndang marhasohotan dope. Ia ibotongku siangkangan na margoar Nursahaya Nababan. Ndang dope marhasohotan. Ia ibotongku si nomor dua na margoar Yeni Nababan. Ndang dope, raja nami, ndang marhasohotan. Ia ibotongku si nomor tolu goarna Friska Nababan. Ndang dope, raja nami, ndang marhasohotan. Pungu ma sude pomparan ni damang on, ualu halak, dua anak, tolu boru, sada parumaen, dua pahompu. Laos on ma amang raja dohot inang soripada, sipangidoan nami tu adopanmuna. Asa boan hamu di tangiangmuna, anggiat ma nian di pudian ni damang on ditongos Tuhanta sirongkap ni tondi di anggingku dohot di ibotongku. Ia garejo ni damang on di tingki ngoluna PNS di Kementerian Perhubungan sian taon 1983 di Jakarta. Pindah tugas ma damang on tu Kementerian Perhubungan Sumatera Utara di taon 987. Las sian i ma sahat saonari maringanan ma damang on di Tanjung Balai. Pensiun ma damang on nunga 12 taon. Ia damang on nunga leleng di bagas parsahiton. Nunga hubaen hami sian na so dohot tangiang nami, mamboan damang on tu parobatan, tu Las ma ngolu ma na on di ari Minggu tanggal 16 bulan 6 2024. Alani amang raja dohot inang siaturbaga. Atik dia adong hasalaon ni damang on uju di ngoluna, tarsomba hami sampulu jari-jari, pasampulu sada sibalik. Asa saluhutna hamu sian bagas rohamuna, asa unang mangambati angka ni damang on tu surgo hasonangan. Laos sayang do acara ni damang on, parumaen nami do damang on tu bona pasogit di batu sipulta. Tangiangkon ma asa sehat i sahat tu bona pasogit, tu banua pasogit. Songon i ma amang raja dohot inang soripada, jujur ngolu ni damang on na boi hujaha hami. Mauliate ma. Sian Tulang Bajubara. Bahasa i, ala mengganti cuaca, jala boi do hita rap mangadopi i ma anggi ni dison naung ya Tuhanta marhite hamatean. Jadi hombar tu jujur ngolu ni anggi ni baon, hami pe dongan tubumuna na Tanjung Bale on tung sahat prihatin do tong mangadopi, alana on taon 2021 ma Tanjung Bale on tong, imana karejo di Kota Pinang pada waktu itu. Oke. Jadi on memang ala sering do ibana keluar, udah jadi sering do hami pola, kan pola rap dison pola rap ulaon. Jadi na lobi hurang di angka di pardalanan ni ngolu on, hami sian Tanjung Bale tong do marsianjur-anjur ma hita te. Memang anggo so turun taon au pe olo hubereng on, sihol do rohangku. Asa hubereng sipatupa do au, olo ma rohangku. Ama do ma harus olo ma. Memang jadi anggo angka hula-hula ni tulang nami, tangiang. Nang pe so mardotan mangkatai do, asa patupa mula saya koko. Jadi on pe do boru ya. Botos so tangiang ya. Boru, boru, boru. Kata, stil, kata, apa ya, kata, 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 pulang di Bogor. Pasahat hata doli tu ianan kota. Lupa toruan na di so kita. Waduh. Sebagai pembantu dalam kami nolong kami. Satu, apa, paham. Dalam kami, Tuhan, kalau ini, dalam kita, dalam hati kami, Tuhan, kami. Baru kasih pertama kami. Ya, pulang. Nah, jadi, rohangku, roha, au, roha ini, nah, saya, jauh. Pahompu siangka, sama tarola. Pahompu roha, sama tarola. Dua. Boru, borusa. Lima. Nah, jadi, baru pahompu. Di na sarimatua, ima bere nami, sian tongah-tongahmuna, sian jolomuna. Sian tolong ro, boa-boamuna, hami, mangkatahon hamuna. Nangkaning ma marroha ma hulahula hami. Ima dalan nami mangkatahon hamuna. Eme na mardudu singkat ni parboru pir. Amangboru, hata ni na matua na mandok. Mardudu ma di hamuna hagabeon. Mardudu ma nang hasangapon. Mardudu ma tutu nang hamoraon. Di pasupasu ni Debata, jaloonmuna di joloan ni ari on. Di na saluhutna, i ma amangboru nami, apalagi di bagasan partingkian on, ro ma hami pasahathon i ma songon ulos panggabean tu hamuna, ulos sigampang godangna 8 lembar. Nangkining mangkatahon hami, pasahatanna hamu ma na mangatuhon, jala nunga dipaboa nangkining, sada ma i tu parsidaonmuna, i ma. Jadi, songon i ma angka amangboru ate. Asa musik. Naeng pasahathon adat hami marhite uni-unianmuna i. Asa tangiang Amanta Debata, i ma di pinompar ni amangboru nami on na so dapot rongkap. Asa tutu ditongos Debata sirongkap ni tondina, tangiang ma Amanta Debata marhite tangiang nami disahathon i tu nasida. Baen ma gondang na hombar tusi. I ma ulos panggabean, ulos panghorasi di hamuna saluhutna. Ndang ala ni ulos nami, nang na hulit nami. Molo pe na manghulit nami, asi roha ni Amanta Debata, tong patuludu ni ari on, martangiang ma sitangiangan hita, boi patupaon nami angka na umbalga na pasahaton nami tu hamuna. Songon i ma, tolong nami ma, sititi ma, sititi ma, songon i pe, tarbaen nami, i ma ulos na ganjang sitaruan boi, asi ma roha ni Amanta Debata, godang ma pinasu-pasu. Las ma roham, las ma roham, Tuhan. Songon dok ni natuatua, tintin na tinopa, golang-golang do pangarahutna. Tung pe haroa nami marhite Tuhan. Banta ma na mangolu pasu-pasuna. Ima tangkas las rohanami, ima di na ro hamuna marsomba tu hami, las tutu nang rohanami. Hata ni natuatua do na mandok na mangolu, lutu ninna kadangka, kadabu ele-ele. Manortor hami tulangmuna dison. Ro hamuna marsomba, ro mandongan hita. Mauliate ma di hamu amangboru. Gabe ma na niulamuna. Sinur ma papahanonmuna. Tu horasna ma hamuna. Molo gabe na martigatiga hamuna, na momo ma hamu di angka tigatiga. Sidok-dok hami amangboru. Antong hata nami na matua na mandok. Baru na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo. Gabe ma di hamuna amangboru nami, singkat ni na mangajar. Alai hata i do sebenarna, kalau peduli. Dison ma nami. Hupakutokan nami, singkat ni nami, peres nami. Las ma rohanami. Nang pasahathon. Sesuai na pakai hami, Bukan nami, na boi. Ibarat pagkikono, pas kopari ma, nang bulaga ni tulang nami. Baik karo ma do, usuk na opat si. Parhorasan ma nang di hita saluhutna. Amangboru, ima tangkas dijalo paradolikkon ma i, ima tu so na ganjang, Raja Lae dohot Raja ni Dongan Sahuta nami. Amangboru, ganti panggilan i, Tuhan na martua do, songon tangiang nami do nangkin dohonon nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna, ala tangkas do huida hami, las rohamuna manjangko tulangmuna dohot Raja ni Dongan Sahuta nami, jala pasahat hamu saluhutna na so holong ni rohamuna, ima tu tulangmuna dohot tu hami saluhutna dohot Dongan Sahuta. Songon i ma dohonon nami, amangboru ate. Permisi. Asa huujungi hami. Ima gondang nami. Baen ma amang di balige do lungun na tio, di parapat mando panatapan. Baen ma amang gondang sitio-tio, las padomu tu hasahatan. Hulahula, hulahula hita dison, Borsak Silumombur, na adong di inganan on. Borsak Silumombur Batoruan. Asa rap ma hita tuson mangadopi parboruonta marga Raja Nababan. Di onas. Raja Nababan, Raja Nababan, Raja Nababan, Lubang Daon. Jadi, on pe di hita, Tulang Rorobot, Marpun, Lubang Daon, manang na pospos. Songon i ma nang boru nami, bere nami. Asa dison ma hita, na pasahat hami tu tulang nami Raja Marpun. Jadi. Didok nasida parjolo ma hami pasahathon ulos hepang sian hami. Jadi. Jadi sipasahaton nami tarsongon on ma, Raja ni Amangboru. Jadi, jadi. Pitu hepang, pitu bulung ma sipasahaton nami. Pitu lembar. Pitu lembar, pitu bulung. Parpeahanna tu bere nami naung manasohotan ma sada. Tu bere nami si nomor 2 baoa. Tu bere nami boru sada ma. tu bere nami na tolu, boru tolu, tu pahompu nami sada, Michael, opat. Sada ma dongan i tu borumuna, boru ni Nababan, boru ni Lengku na tumolo on. Lima. Lima. Paonomhon tu haha na martinodohon, na marhahaanggi tu laengku on. Onom. Onom tu Raja Parhata na papituhon raja. Songon i ma parpeakna. Asa tong herbang ma tong hamuna di adopan ni Debata angka pasupasuna tu joloan on. Ulos na apal, apal ma parhorasan, apal ma panggabean. Jala ulos na ganjang, ganjang ma tong umurmuna. Saluhutna hamu, saluhutna pinompar ni hamu raja Nababan, amangboru nami tu joloan on. Jadi naeng ro ma hami pasahathon ulos. Herbang amangboru, partingkian pasahat hamu ma tu hami, asa pasahat hami ulos na ganjang, amangboru. Amangboru. Dison do hami sian tulangmuna, marga Marbun, naeng Pospos manang Lumonggaon. Dison do hami i ma di angka na manggohi adat di angka pargandengon. I ma na martugas di naung parjolo di adopanta bere nami, amangboru nami na burju on sian tonga-tonganta. Nang pe naung gabe maranak marboru, jala nunga marpahompu. Molo sian pardagingon, tongtong dope hita marhabot ni roha manang na marsoal. Alai i ma Debata di angka partingkian. I ma umur ni amangboru on, 68 taon ma umurna di ngoluna. Jala nunga i tingkina na boru, tongtong ma hita ikhlas. Jala tapasahat ma tongtong tu Tuhanta, asa anggiat ibana boi dilehon di siamunna. Adong do tongtong hami songon dalan nami martamiang tu Amanta na martua Debata. Marhite do tongtong hami, ndang angka pasupasu sian Tuhanta do. Jala tongtong do diboan hami i ma opat lembar ulos, i ma ulos panggabei, ulos herbang. Jala amangboru nami on, dapot ma tongtong sian angka silas ni roha. Jala hubege hami nangkin, adong dope na so hona singkop marrumah tangga, i ma ianakhon ni amangboru nami on ate, suang songon i nang boru. Anggiat ma tu jolo ni pudian ni amangboru nami on, sai dapot ma angka sirongkap ni tombina. Mangkilap ma inna sian na dao, manjou ma tongtong sian na jonok. Na gabe rongkapna sahat tu na saur matua. I ma tutu, Tulang. Jadi, na di Jakarta. Jadi, angka tong ma na uli hamu di na ba, di hasahatan ni na tadi. Na uli, Tulang. Adong ma tong di Jakarta. Jadi, songon i ma na boi dipasahat hami. Asa dohonon, asa tingki ma ninna, songon dia pe ulos na ganjang. Ulos toruk rambu, manang ulos na hapal na boi dipasahat hami tu hamu da partingkian on, sai Tuhanta Debata ma ianggo na manggohi pasupasuna. Asa sahat ma ninna sobu, sahat ma ninna tu bontean ni Parigamas. Nunga dison ma pasahaton nami ulos panggabei, ulos angka na mangkorasi ma on tu hamuna pinompar ni amangboru nami on. Asa sahat ma tongtong gabean, sahat ma tongtong nang tu parhorasan. I ma tutu. Jadi songon i ma sian hami. Jadi, ganjang ma umur ni tong. Pas ma ho tu joloan on, paidua angka pinomparmon. Ate toda, di pudian ni ari on, sai tamba ma angka pasupasu jalo tu joloan on. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, adong do gabeanna togutogu ni lombu, adong do togutogu ni horbo. Naeng ma tong hita saur matua. Pairing-iring anak, pairing-iring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu, Tulang. Ima tutu, ito, tua, ito, ya. Songon i ma di hamu saluhutna bere na huhaholongi hami. Di bere dison, tung mansai las do rohanami di pambahenanmuna on. Sude do on mansai denggan, tiur jala denggan. Sude nang ala ni gogo manang ala ni Tung ala ni asi ni roha ni Debata do di angka bere. Mangido hami tu Amanta na martua Debata. Dung hupasahat hami ulos on tu hamuna. On ulos gabe. Tangiang hami tu Debata. Khususna ma hamu tu hamuna angka berenami na so marhasohotan dope. Sai dapot ma angka sirongkap ni tondimuna angka berena. Sai ditongos Tuhan ma sirongkap ni tondimuna di joloan on. Di berengku si Pipin dohot di berengku na tolu, berengku boru ate. Sai didok Debata ma sirongkap ni tondimuna tu joloan on. Asa martamba-tamba las, martamba las ni rohanta tu angka tingki na naeng ro. Tuhan Debata ma na mamasumasu hamuna, manang na di pangarantoan pe hamu, manang na di Tanjung Bayang pe hamuna, Tuhanta ma na mamasumasu hamu saluhutna, berenami. Holan nai ma dok songon didok ni natuatua, mardalan ma inna pamula, sambingna ma dolok sipansarian. Tusi ma tong hamu angka berengku mangalangka, sai tusi ma tong pansarian. Dohot parsaulian. Ima tutu, Tulang. Jadi songon i ma pasahat hami, pasahat hami ma ulos nami ate, Amang. Lalu. Naeng pasahat ulos nami ma hami. I ma na mangulakhon, songon na tung didok ibana, dokkon ma jo hato gabe. Jadi di sude angka na niulamu, dohot na sinangkapanmu, di na laho paborhathon amangboru hamu, sada ma rohamu, sai anggiat ma unang tua songon daion tuak, ingkon sada ma songon daion aek, di hamu pinompar ni tulangmuna on. Anggiat ma dapot ma songon nidok ni situatua, balintang ma gabe tumandangkon siganuan. Arimu do gabe, ala hubereng hami hot masipaolooloan. Jadi sonari sahat ma na denggan i tu hamu, hot ma dipasupasu Tuhan, asa anggiat mardongan hinorhon ni na paborhathon amangboru hamu, pasupasu na sian tulang ndang tarasa. Mauliate ma di Tuhan i, i ma sidohonon nami, boti ma. Hubat toruan, dohot hubat toruan nami, dohot mandu. Jadi dua kali lah, masalah sorangan, apa, hubat tamu ko, terus hadapan, terus mau tamu. Dan nanti yang dia, Pak, kita mau berapa kali, dohot pinompar ni nasida. Jadi nanti mau lah, tong, tong, aku sama nama dua, Pak, sama satu, tuh, sama satu. Pos sampai di rumah aja. Kasih malu aku, Bang. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Ini memang aja. Marsomba tu angka hami tulangmu. Sombamuna i dijalo hami di dolok denggan. Jala tangkas do di beremu tabereng. Dihutur dangka-dangka angka dabu i. Roha marsomba, huhut martengah-tengah. Sai anggiat ma hinorhon ni, ampe ma di hamu pasupasu i. Gok ma di hamu ni Tuhan i. Nuaeng nang di namboru, namboru. Ilu ni, ilu na denggan ma i. Sai anggiat ma hatop tarapul rohami. Asa tongtong ingotonmu ro tu hulahulanta, asa marsaor hita. Lumobi di pomparanmu on. Sai dapot ma songon i sibatua. Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimi ma gabe, hot ma sipaolooloan. Sonari pe, songon hata sidohonon nami tu hamu, pasahat hami sonari tu hamu sonari pe. Hulahula, raja ni tulang. Numan pasahat hamu, ulos galanggang, dohot ulos roha. Asi ma hamu roha ni bangsa. Jadi masih dulu kami selalu berkata, parlu anak nami, dohot boru nami. Raja nami, tong dohot nami, tong dohot tua. Ulos dohot nami, bang, rumah ratu, dohot nami, horas ma tangiangmuna, saluhutna. Tinggal jalan, laman tulang, dohot nami, ina mana. Raja ni hulahula. Songon hata na mulai, iya, raja. Dan nama urusan Muhammad bin Abdul. Pertama mengatakan, songon do sior, sior di pertemuan. Jadi. Pas mau songon di pertemuan, kelas mau. Jadi, ya. Aman nama lo. Jadi, Pak. Nanggo na hami pasahathon, aek nami, tu dohot nami, tu dohot. Bana aman. Musik apa musik? Raja ni hulahula. Manjala menutup di na ro botari. Turut tu pasupasu i, hinaholongan ni, dengan i marhite Tuhan. Baen damang ma hasahatan, asa lam madung ma tu na denggan. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam dihibur hatiku. Dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu. Suka dan derita bergantian memperkuat iman, kekuatan dan penghiburan diberikan-Nya padaku. Kekuatan dan penghiburan sian ina parade Kamis, dohot sian Dusun Kota Jakarta, ala dohot do omak tua on. Dohot do omak tua on, parade koor, parade Kamis tu hurianta. Sian i, omak tua, dison rohana na 12, Jakarta dohot sian parade Kamis. Molo dison rohana nami, las ma omak tua, sai tu i tutu. Margogo omak tua dohot sude angka na ro di on, dohot na ro di on. Keluarga. Tandukon ma dison ro rohami ruas ni hurianta, i ma na sian Uek 12 Pangkasa. Memang molo dipajongjong tadi pada saat on, mangihuthon tu godang ni ruas ni hurianta na ro di Pangkasa, otik na ro dison. Alai ito, songon i hami, anakkon nami saluhutna. On, ndang hea absen di partangiangan ni punguan nami, partangiangan ni punguan na adong di Kansas. Jadi di tingki on, toho tutu, kurang lobi ma 3 taon ampara on marsahit, ndang hea be dohot on, ingkon do pasahathon on tu partangiangan. Jala nunga jotjot on na niboan di bagasan tangiang di parpunguan, di partangiangan ni UIM 12, asa anggiat nian haraha sahit sian pamatangna. I ma rencana, rencana ni jolma, alai rencana ni Tuhan do na jadi. Hita suang songon i parhalado, suang songon i parhalado nami, parhalado tu hamuna, saluhutna pomparan ni natuatua on. Tartaruhon annon, annon tartaruhon, inang pasahathon. Jadi,